Ych chi gyd yn cofio fi'n ail-greu bwydydd o ffilm a theledu o'ch chi wastad eisiau trio? Fi di roi i chi pancakes o Matilda, moist maker o Friends, hyd yn oed y Krabby Patty o SpongeBob SquarePants. Ond heddi ni am taclo raglen sydd yn llawn fwyd. Ac yn fy marn i, y brenin o cartoons. Dere dy fi lawr i Springfield. Dyma bwydydd o'r Simpsons. Hoff bwyd Homer Simpson yn y byd, yr iconic lad doughnuts, neu Homer Simpson doughnut. Doughnut. Nawr, cyn i ni ddechrau, i wneud y doughnuts yma, fydd angen oedolyn gyda chi, gan fyddwn ni'n defnyddio olew poeth i coginio nhw. Ond, nawn ni ddod at hynny nes ymlaen. Ar gyfer y toes, yn gyntaf mewn jug, mesur allan 236 ml neu cwp o llaeth a chynhesu i 35 i 40 gradd Celsius. Yna adiwch llwy fawr o siwgr a llwy bach o yeast. Yna gadael hynny i sefyll am 10 munud. Yna an bowlen o gymysgydd trydanol adiwch 4 cwpan o blawd, sef tua 544 gram. Adiwch llwy fawr o siwgr brown, llwy mawr siwgr gwyn a pinch o halen. Rowch mix iddo gyda whisk yna rowch y bowlen ar y mixer trydanol. Wrth gwrs, allwch chi wneud hyn heb y mixer trydanol, ond mae'n loads anoddach. Ychwanegu'r yeast milky mixture stuff na. Yna craciwch 2 wy yn y bowlen a 2 llwy mawr o menyn unsalted, room temperature. Rybiwch e mewn fel hyn. Wedyn ar work surface, rowch bach o flawd a ddechrau siapio'r toes mewn i pêl. Rybio bach o olew tu fewn y bowlen ac yna adio'r toes. Gorchuddio'r bowlen gyda tea towel a gadael i godi am awr. Ar ôl yr awr, mae'r toes wedi tyfu lan. Na cute. Rowch punch mawr iddo i cael gwared o'r aer. Yna rowliwch y toes allan fel hyn. Cofiwch i adio fwy o blawd fel sydd angen. Yna torrwch allan eich doughnuts. Rowch nhw i gyd ar baking tray gyda parchment paper, gorchuddio eto gyda tea towel a gadael i godi am 45 munud. Yn y cyfamser, mae angen i chi cynhesu eich olew. Nawr, wow! Stop! Dyma'r ddarn beryglus. Gyda unrhyw beth yn y fideo yma i wneud ar ffwrn ac ymwedig y olew, mae rhaid cael oedolyn i wneud hyn i chi. Na diweddi. A chynhesu'r olew i 180 gradd Celsius. Tra bod hynny'n cynhesu, mae angen cael y siwgr eisin ar top y doughnut yn barod. Felly, adio 4 llwy o eisin siwgr i bowlen gyda splash o ddŵr. Yna cymysgu fewn bach o pink food colouring. Pan mae'r olew wedi cyrraedd 180 gradd Celsius, rowch eich doughnut mewn i'r olew. Ddim mwy na 3 ar 1 adeg. Ar ôl tua 90 eiliad i 2 munud, rwch flip a cario mlaen coginio ar yr ochr arall am 2 funud neu tan bod y 2 ochr yn golden brown fel hyn. Ar ôl rhyw 10 munud, grabiwch doughnut, dropio fe mewn yr eisin a newch yn siŵr bod e wedi gorchuddio'n dda. Sprinklo eich sprinkles arno fe a dyna ni. Waw, maen nhw'n edrych yn amazing. Troi allan. Are you cool? Hello. Rydych ti fewn, mae nhw'n ysgafn. Mae wastad eisiau trio un o'r un. Allai weid pam bod Homer Simpson yn cael ein gymaint. Fantastic. A dyna ni, gobeithio nathach chi joio'r fideo heddi gyda fi. Ac fel pob fideo arall, cofiwch i dan ysgrifio i popty, rho thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications. Na wel chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ra boys, have a good one.